si Marvin, as you come here today, you entrust your relationship to God. Ipanumpa kong titikabian ug pagahugtan ko ang tanan. Ipanumpa kong digyo ko mubuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Whoa, whoa, kanimo lang. Whoa, Shai and Marvin, congratulations. God, our God, is not a deceiver. When He gives the both of you for each other, that means you are the best fit for one another. Nisalig mo sa mata ko sa, yes, nindot na, pero sa ligi pagyod ang Ginoo. Shai and Marvin, congratulations. And to your parents, friends, congratulations. Prayers for them both. saksi ang langit sa mga mata ko nga nagyud ka puyon. Di ko magduha-duha og ikang isa na sa tadadon nining panahon. Marvin, you may now kiss her bride. Ipanumpa kong